Jadi, ketua ma tong di jolo, dohot amang penasihat. Masih nyambung-nyambungan. Masih nyambung. Iya. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di tingki on. Hami ro do hula-hulamuna, mandapothon hamu lae, di ari, dohot di bulan, dohot di taon na uli na dohot. Na tangkas hita marbona taon dipasupasu Tuhan. Tung pe di sadari on lae, ro hami pasahathon dengke, dengke tio, dengke udur-udur, dengke sahat. Sai tio ma lae angka parngoluon, sai tio ma angka parsiajaran di bulan ari on. Rap udur ma hamu tu jolo tu toruan, pari angka iboto nami na marpariban, asa denggan hita di angka punguan, termasuk Punguan Lumban Gaol na adong sekarang. Tiur ma na songon i sahat, sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Gabe dohot angka parhorasan. Songon i di tingki on, songon on do hupatupa hami tu hamu laengku, las ma rohamuna. Songon hata situatua ma dohonon nami, sititi sibompa, golang-golang pahupna. Otik ma so sadia, godang ma pinasuna. Emma tutu.